60 азӕй фылдӕр зын уавӕрты. Нырыккон царды хорздзинӕдтӕм Алагиры бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иуы цӕрджытӕ рагӕй бӕллынц. Бафӕлладысты, фӕлӕ сӕ ныфс нӕ асаст. Хи тыхтӕй архайынц сӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Бӕстыхай заууатыл цалдӕр азы размӕ банымадтой, йӕ цӕрджыты та йын ног хӕдзӕрттӕм афтӕ дӕр нӕ раивтой. Цӕуылнӕ уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Рӕмонаты бинонтӕ ацы хӕдзары хаццоны исынц агъуыст. Фатеры рудзгуытӕй иу бамбыд, сӕрды йӕ ногӕй раивтой. Уӕдӕ къулты уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Хъармгӕнӕнтӕ уӕвгӕ дӕр нӕ кусынц. 12 азы дӕргъы Рӕмонаты Ритӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл архайы. Мӕхӕдӕг сремонт кодтон, дуӕрттӕ аивтон, рудзгуытӕ аивтон. Уымӕн ӕмӕ нӕм никӕй хъуыдыстӕм, фыстам ма никӕй хъуыдыстӕм. Цыдӕр удобствотӕ кӕнын байдыдтам нӕхӕдӕг. Адӕм, адӕм фӕсте куыд баззайӕм. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты амад хӕдзар цалцӕггонд никуы уыд, йӕ сӕр бамбыд ӕмӕ къӕвдабон ӕддейӕ куыд уары, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Асинтӕ ныххуылыдз вӕййынц ӕмӕ сыл фӕбырынмӕ тӕссаг у. Ӕнцойгӕрӕнтӕ сызмӕлыдысты. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕронд электрон телты уавӕры тыххӕй рухс дӕр арӕх ахуыссы. Искры давал, здесь вообще невозможно было пройти. Мӕнӕн асин змӕлын байдыдта, уӕлейы чи рцыдис, уыдон-иу ну, же тарстыстӕм ӕмӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ йын ныффидар кодтам нӕхӕдӕг къулмӕ. Афтӕ, ну, ранӕй-рӕтты кӕм цыдӕр аштукатур кӕнӕм, цыдӕр, в общем, нӕхи хъарутӕй нӕ бон цы у, уый. Фӕлӕ мӕнӕ Ерманы ам йед скӕнын хъӕуы, козырек скӕнын хъӕуы, уый дӕр нӕ бон нӕу. Хъӕзныг адӕм не стӕм. 2010 азы ведомствоты хсӕн къамис бирӕфатерон хӕдзар заууатыл банымадта. Цӕрджыты зын уавӕр профилон ведомствотӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Согласно информации, предоставленной отделом капитального строительства администрации местного самоуправления района, в настоящее время эти мероприятия по расселению из многоквартирных домов, непригодных для проживания, эти мероприятия реализовываются в рамках ну, республики, не на уровне района. И пока осуществляется первый этап расселения, то есть будут расселены граждане тех многоквартирных жилых домов, которые были признаны непригодными для проживания до 2017 года. Администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй адӕмы ног цӕрӕнуӕттӕм раивыны хъуыддаджы фыццаг къӕпхӕн фӕуыдзӕн 2024 азы, дарддӕр дыккаг къӕпхӕн. Цӕрджытӕ йӕм иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.